Bailar ese tema. Y se saludo para. Venimos a recordarnos todos los payasos y Soto. Gente de San Felipe, Santiago. Oye, siempre rifando. Ese pinche Jorge. El Ando, Chané. El Titi y los demás que faltaron. Partederos, HM, llevo manda todo tu salud, como dice. Y es el otro sonido, el sonido de la cumbia. Y es el otro sonido, el sonido de la cumbia. Y es el otro sonido, el sonido de la cumbia. Y es el otro sonido, el sonido de la cumbia. ese soy yo. Venga la descarga, ahí para que la noche, en cada cabina, yo reflejo mi capacidad para mandar mis saludos con creatividad. Destreza para recordar a mi barrio, la máxima grandeza. HDK, hijos del caos, presentes. Esta para todos los pachecos de ese Giles, San Bartolito, San Sebastián, presente, apoyo total con el rey de la rama. Y es el otro sonido, El sonido de la cumbia. y es el otro sonido, El sonido de la cumbia. y es el otro sonido, El sonido de la cumbia. y es el otro sonido, El sonido de la cumbia. ese soy yo. Toda mi gente dice la Hueca, el barrio Hueca, sabidos, enigmáticos, con el excesivo Barrio Boys, caribeños, toda la banda loca. Dice porque las calles son de tristeza, los callejones de dolor. Esta noche llegó la mejor organización. Escatos locos para mi carnal Rubén hasta el cielo. Con la lluvia y ser maníacos hasta el cielo. Y es el otro sonido, El sonido de la cumbia. y es el otro sonido, El sonido de la cumbia. y es el otro sonido, El sonido de la cumbia. y es el otro sonido. El sonido de la cumbia. Siempre con el sello que nos distinguimos de los locos. Somos sus cerebros. Este gusta el buque, sacude el fuego. En ese pinche ritmo, sabor. Mándame mi saludo con procesador. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa con la granada? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Porque siempre vamos a rifar. Vengan para los payasos, bien pinches marihuanos.
sin locura. Uno dice que son buenos, otro dice que son malos. Báilele. Pasando en el alma de mi pueblo, pueblo, pueblo. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Con la embajada, ¿qué pasa? Organización del Uruguay. ¿Qué pasa? Separado. ¿Qué pasa? En el hospital nacimos. En la calle nos fuimos. Payaso nos pusimos. Total. Le llegó la mona que encima. Te apoya. Ese es San Bartolo. Cocotitlán. Con la embajada, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Para ser sincero. ¿Qué pasa ahí? Porque no puedo decir. Ya está grabando. Bienvenido de Colombia. Mi gente de San Luis Potosí. Augusto Santonel. La gente de San Luis Potosí. Hoy no se pudo subir sin para los saludos. Ea. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué baile? Con la embajada, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa ahí? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Con la embajada, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa ahí? Y dice, no somos de Buenos Aires, y mucho menos de San José, somos de San Felipe de Santiago. Dice Felipe, esos payasos locos de la mente. Yo quiero saber qué pasa con la embajada. ¿Qué estará pasando adentro? ¿Qué estará pasando afuera? Uno dice que son buenos, No se para, toda la gente, 100% solidera, San Bartolo, Cocotitlán. Dice siempre con el sonido. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¡Ay, para! ¿Qué pasa? No se suce, pasa? ¿Qué no pasa nada. Llegaron los perros locos, anunciando su llegada. ¿Qué pasa? Dice para patos locos, desde la cocina de sabor. 100% con el Royal, el coche negro, Ulises, Califa, Juan Iguador.